Pini nelitum dak Langhin constituency Jaipong aru APHLC branch oi ahin pen nelitum nanglitum aphan media korte atum aphan nangchupha ateng pen nanglitum nangkehumri thek apot aphrangsi media korte atum aphan kero ti pajirlo. Labangso press meet kephai nangkok athepi abang ke kedamtang la Hukum Sing Teron alangliphan BJP gundagari atum keklem, gundagari keklem atum alanglitum la Hukum Sing Teron aphan phreng kechehang dam pu labangso amen pen ajok alangli hem an council agari pensi alanglitum kedam pusi pu. Lasi alanglitum phreng kechehang dam pulote council agari mate alanglitum bang krepho ma bang koi lapuson kedam nangji akam mata ave. Lasi nelitum isi Langhin constituency ai APHLC aru pen ke alanglitum aphan ningduklo. Labangso APHLC klembangphu alangli Hukum Sing Teron aphan lapuson areng ahu kepaso. La-anchot ta kalilang, alangli hem asak asor, alangli chorhai aphan sitame alanglitum lapu areng ahu kepaso lapu ta do. Lasi laso aphuthak pulote nelitum Langhin APHLC aru pen ta ningduklo. Lasi lason thakthak ahavar kelangno abang ke ilitum non iphrang kevangji abang ke laso aphuthak abang ke ilitum along avedet asonte pusi nelitum ahin pen ta na alanglitum Team Karbi Anglong mate BJP asorkar aphan sitame choningri padopon-iklo. Te tangte la non lamhur ke isi kejongdun kangtung abang ke labangso mephi kechikai aphuthak abang ke neli ahin pen kematha ateng pulote kenangsot abang ke ave. Athe kopi apot pulo tangte mephi le chikai jonghir sitame ilitum Karbi kejangsi mephi ta chikai thekchot. Lasi labangso amephi kechikai pulote neli kematha dam ateng pulote alangli isi, ini example abang ke lapulo. Ilitum le council Tuliram Ronghang aphan mephi kai ra sitame aman kedamji ke ilitum Karbi atumsi aman pengdamji. Lapusi Karbi hijan pulo tangte ilitum mephi abang chikai kedet nangji. Athe neli kematha dam abang ke la ilitum Karbi hijan angbong mephi chikai ke ra la Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum abang Karbi arat mate Karbi a-ok avi dolo pu asonte ilitum mephi ta chikai jokloji. Lapen alanglitum laso a-ot adu jongsi alanglitum mathalo pulote ilitum Karbi arat atum sitame bangso ilitum non ason ahavar langno mate ahomoisa sitame avedetji. Kopi apot pulote neli kejongdam kangtung abang ke pini arni Hukum Sing Teron alangliphan kechok ketheng pusitame neli isi kipudam kangtung abang ke lake Bongo Sena RSS atumsi alanglitum council kechari Tuliram Ronghang sir atumsi alanglitumsi bidi kapinkhat pensi alangliphan kepachok kepatheng ma puta neli isi kamatha jongjong neli ning arlo pen do, alanglitum aphan. Lasi laso aphuthak abang ke ilitum la council atum abang sitame laso a-ot abang avedet ra Karbi tangte Karbi pura ilitum kaike ma sitame party song dhorom chipupe ra ilitum Karbi hijan aphan ke lason kachinghoi abang ke avedet nangji ma pusi neli ahin pen alanglitum aphanta choningrilo pen pachinilo. Nelitum abang ke jongdaklo, je la non iphrang jongsi lapuson kevang, lapuson arni jongsi lapuson ahomoisa kevang bomlang, kedo bomlang pulo tangte nelitum APHLC ahin asong pen sitame labangso akhotona mate ahomoisa along nelitum sitame chechak vervelo la abang ke. Lasi council kachari atum aphan sitame nelitum Langhin aro pen sitame pachini daklo, la abang ke nelitum ta kroikrelo. Lasi lalo aphrangsi press meet nelitum pi apotsi do nangkok ma lapen ako nanglitum media korte atum aphan nangchohang apor ateng pen nangkele nangkehumri labang ke nanglitum aphan media korte atum aphan tame choro parlo. Si isi nelitum kepaklang ponji pini APHLC la Langhin constituency pen labangso athepi nelitum kipudam abang ke lalo aphrang jong sitame pu alangli Bey Sangho ahin pen sitame alangli matha paklanglo. Lasi laso alam atenglo, mane Hukum Sing Teron alangliphan BJP ruling party atumsi ahem damsi areng kepaso dam athepi ke lalo. Si laso areng kepaso dam ke alanglitum abangke lasi a-point enponlo, alanglitum abangke kopilo kepathe abangke prank arvo kachehang dam. Te labangso prank arvo kachehang dam abangke alanglitum bang 15 pen bang 20 amuluk alanglitum kedam nangji kenangsot ma. Lapen labangso aprank arvo kachehang dam abangke alanglitum council agari, alanglitum manpeng kedo agari kepon kenangsot ma. Labangsi neli karjudam kangtunglo. Lasi ladak abangke rat atum aphan sitame pini labangso press meet labangso media hoi pen neli ahin pen pachinipon kangtung abangke lalo. Je labangso along a-remote control mate labangso along asir kangke-or abangke lake chinimek-et sita choklo donmarli, ilitum Karbi arat along abangke nangkepacharvo nangkachobohong labangke BJP ruling party abangke ilitum along doveklo. Athema non jongsi ilitum labangso along chinidamdelang pulote ephrang jong ilitum along akesung thetan doji. Athema non NGO APHLC sitame alanglitum si nangkepangcheng. Alanglitum lake non ruling party APHLC laso nangkepaphukdunji labangso laso along nangchebahakdunji aphansi alangtum laso kam keklem. Lason athaksi alangtum along do or die kejutsi abidi avepin pen alanglitum kejutsi angdenglo je itum ruling party BJP abangke ilitum abangke non esam abangke keremlo pu alanglitum laso kachephere pensi thinoi rengnoi pusitame ilitum jakong thur titiklo pu tong alangtum matha ronglo ma pusi non abangke nelitum ta Langhin constituency abangke nelitum abangke lasi matha dam ronglo. Lasi ajat le punon pusitame alanglitum labangso keklem kedam kadokave jakong thur ham abangke alanglitum along non abangke ilitum chinidam melo je BJP keklem dam mate BJP a-workers atum do-an abangke lake Arleng mate ilitum Karbi akhei a-ok avi ke alanglitum along avelo, lake Bengali avelo, Bihari ason ma kedo nangji abang alanglitum along non BJP ruling party along kedobom a-Karbi atum along abangke a-ok avi abang avedetlo, Karbi akhei a-ok avi avedetlo ma pusi matha dam. Lasi non neli ahin pen kadokave aphan kachiningri damji abangke lahenlo.